Mba'éicha joaitépa hína pende guapopánteva, feliz día de la patria peẽme g̃uarã che angirũkuéra che retãme penase akue ha oĩ avei ko onase akue tetã ambuére péro avei paraguayo. Así que ko'ápe che posaludami ko 209 aniversario de la independencia del Paraguay. Ñandéko ojapo ya un poco más de 2000 áñoma la Jesucristo oho ko yvy ape ári ñaneindependisa avei de la esclavitud del pecado. Péro ko árape che añomongetasai penendive sobre mba'éichapa Ñandejára ñandegueru raka'e ko yvy ape ári ha peñatendemína mba'éichapa he'i ko Hechos 17, 26 pengo he'i peichaite ñandéve ko Ñandejára ñe'ẽ, Peteĩ tuguýgui añoite ojapo ha'e opa tetãnguéra. Interesante, peteĩ tuguýgui añoite ojapo opa tetãnguéra. Así que oñormanombánte voi ñandekuéra ra'e. Oiko hag̃ua yvy ári, ha'e he'i chupekuéra araka'e pevépa oikovéta ha moõpa oikóta. Ndéko che angirũ nereiméi pe reimehápe ni nerenaséi pe nde renase haguépe nde ndegustágui. Ñandejára upépe nemoĩ, Ñandejára ojapo ndehegui pe ciudadano ko yvy ape árigua, ya sea paraguayo o cualquier otra nacionalidad. Lo importante, Ñandejára peteĩ tuguyguipaite ñandejapo. Ha iñinteresante la San Pablo oamplia péa pe idea ha omombe'u ñandéve moõpa oĩ ñande la ñane retã añetete. Ko yvy ape ári niko ñandekuéra ñamoĩ la frontera, ñamoĩ la bandera, ñamoĩ la límite ojupekuéra. Péro Ñandejára presencia piko nda'upéicha péa. Peñatendemína Ñandejára ñe'ẽme he'íva ko Filipenses 3, 20 y 21. Ñande katu yvága ñane retã. Péa la ñane retã añetete. Ha ñaha'arõ upégui outaha ñandepe'ávo ivaívagui Ñandejára Jesucristo. Ha'e oúta ñandegueraha ko yvy ape árigui pe ñane retã añeteterãme, ñane retã añetetehápe, omoambue hag̃ua ñande rete poriahu ojapóvo chugui tete, tete, o sea ñande rete pyahúta, omimbipáva ha'etéicha, pe Jesús omimbiháicha, pe tekove ijapyra'ỹva, upéva la ojaposéva Ñandejára. Ha ojapóta ipokatúgui omoĩ hag̃ua ipoguýpe opa mba'e. Ajépango iporã, ñande ciudad oĩ yvága, ñandéngo ko'ápe arribeñomínte ko yvy ape ári, noimportái mba'e nacionalidad-pa jaguereko, nde resa roýpa, nde resa hũpa, mba'éichapa, péva noimportaiete Ñandejára resa renondépe. Ñandejára resa renondépe la importavéa, la ñande ja-acepta chupe como Señor y Salvador de nuestra vida ha upéicha rupi ha'e ikatúta ñandegueraha oiko hag̃ua ñandehegui ciudadano del reino de los cielos. Mba'etekópa che angirũ, jajepreparárõ ñande ave, ya que ñande ja-aceptáma la Jesucristo ruguy, jaime hag̃ua hendive la yvágape. Ñandejára tanderovasa ko árape ha jajepreparáke jaha hag̃ua ñondivekuéra como verdadero ciudadano del reino de los cielos.